нижеца Аллагьасе шукру гьабиялъул нияталда мажгит базе кколинги абун. Гьанже гӀадамаз бугебщинаб жоги бакӀарун, цинги нилъеда гъоба гӀолохъабазда лъала интернеталда буго гъолъул картаги, гьадин кӀудияб сверун цо къед буго, гьеб Палестиналда сверун, цебе гъоб басрияб город букӀараб бакӀалда. Хадуб гьеб сверун къед бараб бакӀалда жаниб, гьеб городалда жанир руго цинги Масжидул Акъса абун, цинги гьеб мажгит, гьеб авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам МигӀражалде унаго авараг жинде тӀаде вахун вукӀараб кьуру бугеб бакӀ, цинги гъолдаса хадуб, цинги гъол Омейядаз бараб гъоб золотой купол бугеб мажгит, гьаб кинабго жо буго, гьагъаб магӀарда тӀад бугеб жо буго гьебха. Гьанже цинги гьеб Давуд аварагасги гьел жугьутӀазги байбихьула гьениб гьеб базеха. ГӀадамасул росдалъул къадаралде гьеб мажгиталъул къадал щвараб мехалъ, Аллагьасул рахъалъан гьев Давуд аварагасде бачӀуна вахӀю: «Давуд аварагила, дур заман ахиралде гӀагарлъулеб бугила, дуца тӀокӀаб баларила гьеб мажгит, гьеб мажгит базе бугила дур вас Сулайман аварагас», – абунха. Гьанже цинги гьелъулги буго гӀемераб халатаб къиса, гьеб Сулайман авараг, цинги гӀемерал чагӀи рукӀун гъоре претендовать гьарулелха. Цинги гьеб Сулайман авараг кин гъов ханлъиялде вачӀаравалиги гӀемераб халатаб къиса буго гьелъул хӀакъалъулъ. Цинги гьев Сулайман авараг Аллагьас кинабго дуниялалда бугебщинаб жо, ханлъи жиндие мутӀигӀ гьабурав, гьединаб кутакаб ханлъи, дуниялалъулго ханлъи кодобе кьурав авараг вукӀана гьев. Гьесие жиналги, гӀадамалги, хӀутӀ-хъумурги, гьуриги, цӀадги, ралъадал, щобал, кинабго жо Аллагьас гьев чиясе мутӀигӀ гьабун вукӀана гьев аварагас, гӀалайгьиссалам. Гьанже байбихьулеб буго гъов Давуд аварагги накълулъун, гъолдаса хадув Сулайман аварагги гӀун, гьевги ханлъуде вачӀун, гьанже гьаб Аллагьасул амруялда рекъон байбихьана гьез гьеб Палестиналда бугеб гьеб мажгит базе. Гьанже цинги гьав Сулайман аварагасухъ бугеб къуваталъул кутак гӀадамазда Аллагьас бихьизабунха, жинал ритӀулел рукӀун руго ралъдалъе, океаназде жавгьар, якъут бахъизе. Жавгьар, якъут гъоба тӀиндаса бахъулеб жо бугелъул. Цинги гьединго гӀадамал ритӀун, дуниялда тӀад бугебщинаб доб месед бакӀарун, гьеб мажгит бан букӀун буго гьез, гьев Сулайман аварагасул заманалда къад гӀадин, цинги къасиги гьединаб кунчӀулеб, гьедин бихьулеб мажгит букӀанила гьеб. Гъодинаб гӀемераб тӀад, гӀемераб драгоценный каменги лъураб, кутакалда берцин дуниялалда тӀад гъодинаб мажгит гьеб заманалда букӀинчӀила. Гьагъадин ругел чагӀи гьагъал жугьутӀал цӀидасан Аллагьасде гӀасилъарал, гъозухъ хӀасалъи байбихьараб, цинги аварагзабазде гӀасилъарал, цӀидасан Аллагьас Бухтанасаринги абун, дова Йеменалдаса чи ватине кколаго, гьагъав кутакаб зулмуяв ханги тӀаде тӀамун, тӀубан, бих-биххун гьез Сулайман аварагас бараб гьеб мажгитги бараб, гьеб Масжидул Акъса, цониги кинабго месед, гӀарац, жавгьар, якъут кинабго гьезул гъол гъачагъал гӀадинал чагӀи рукӀунха аскаралда, кинабго бацӀцӀун нахъе босун ана гьениса. Жибго гьагъадинаб хутӀараб, гьанже гъоб золотой купол бугеб мажгиталда релълъарабго гъодинабго куполалъул гъолда аскӀоб буго гьеб Масжидул Акъса абулеб гьеб мажгит, гъодинабго, ну, цо басрияб купол буго гьелъул. Гьедин бараб, гьединал цинги гӀемераб батӀи-батӀиял лъугьа-бахъинал ккарал Аллагьас тӀаса бищараб ракь ккола гьеб. Цинги жакъа гӀадада гуро гъолщинал цинги палестиназги, бусурбабазги, гъолъухъги бичун бугеб, цинги гъодинаб мировой значениялъул. ГӀемерав чиясда ракӀалде ккезе бегьула, гьаб хӀалалъ дуниялго данде бахъун, гьеб бицине кканани, цинги цо дагьаб гӀаги пикру гьабулев чиясда бичӀчӀизе ккеларищха, кигӀан кӀудияб значение бугеб бакӀ гьеб бугебали. Дуниялалъул центр гӀадинаб бакӀха, кинабго дуниялалда чан хӀукумат батани, гьеб бугебщинаб хӀукуматалъ гьенде интересги гьабураб, цинги жакъа къоялъги нилъеда бихьулаха, кигӀан гӀемерал лъимал чӀвалел ругел, цинги кколеб бугебщинаб гьеб бакӀалда. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъ гьал гӀадамазул Аллагьас кин хӀал бихьизе бугебали, заранее нилъеда, нилъер МухӀаммадил умматалда, цересел умматал гӀадин течӀого, нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул авараг хиралъиялъ гьесул умматги хира гьабун бугелъул, нилъеда заранее бицун буго Аллагьас жинца кин гӀадамазул хӀал бихьизе бугебали. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Къуръаналда Аллагьас абулеб буго: «أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين». Нужеда ракӀалдейищила кколеб бугеб, абун Аллагьасул обращение буго нилъедаха. Нужеда ракӀалдейищила кколеб бугеб, нижеца дуде иман лъуна Аллагь абураб рагӀиялдаги божун жинца нуж телин абунищила нужеда ракӀалде кколеб бугеб. Дун Аллагьасдаги божула, аварагги вокьула, дица какалги рала, цинги Кидал хӀалбихьунги щивав чиясул отдельноги хӀалбихьула Аллагьас. Общий хӀалалъ данде бачун халкъалъул, умматалъулги хӀалбихьула Аллагьас. Гьедин абулеб буго Къуръаналдаха. Гьанже гьаб аят рещтӀиналъе тӀоцебесеб авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул заманалда